Prezidente Repúblika deklara fujitivu Arnolfo Teves la iha direitu atu husu protesaun iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Tersa ne'e hatete, fujitivu Arnolfo Teves husi nasaun Filipina la iha direitu atu husu protesaun hodi hela iha Timor-Leste, nune'e tenke halo estradisaun. Horta haktuir Timor-Leste la iha pena morte ba kondenadu ida, maibé Timor-Leste la'ós fatin subar, tanba ne'e labele ignora mandadu husi Polísia Internasionál. Señór be filipinu ke iha ne'e tinan ida resin ona. Ha'u espera ke iha tempu badak kazu ne'e rezolvidu, ita-boot sei bele rona tan orsida ka aban ba kazu ida-ne'e. Ne'e iha justisa nia liman, iha Prokuradór-Jerál Repúblika nia liman, ou autoridades polísia sira-nia liman. Vai ver hoje, provavelmente, o caso de não extradição está ultrapassado. O senhor não é elegível, eu digo isso há um ano, não é elegível para asilo político. Se não é elegível para asilo político, se há mandato da Interpol, se há solicitação das autoridades filipinas para executarmos o mandato da Interpol, seria uma grave irresponsabilidade deste país, deste Estado, de não cumprir com o pedido de Interpol e das autoridades filipinas. Independentemente de todas as considerações de ordem legal, constitucional, há uma questão que todos os países no mundo observam: interesse nacional. Interesse nacional é que impõe, é que determina. E neste caso, não nos interessa alguém dessa natureza. Para evitar precisamente que Timor-Leste se torne um paraíso para todos que cometem crimes na região. Como Timor-Leste não tem pena de morte, então vamos todos para Timor. Às tantas, vais ter aqui 50 pessoas, 100 pessoas a fugir de justiça desses países todos, porque Timor-Leste não tem pena de morte. Enkuantu Tersa kalan ne'e, Polísia Migrasaun Timor-Leste nian kaptura fali ona fujitivu Arnolfo Teves iha nia rezidénsia ida iha Dili, no foti obrigatóriu hodi mai edifísiu sentrál Servisu Migrasaun Timor-Leste nian no halo detensaun. Antes ne'e fujitivu Arnolfo Teves mai Timor-Leste ho aviaun jet privadu hamutuk ho nia espoza no oan iha fulan Abríl tinan 2023, no alegadamente simu husi asesór prinsipál balu iha Palásiu Prezidensiál momentu ne'ebá. Ekipa kobertura, GMN.